Mardan, Mardan! Ba? Ah. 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 Ba. Ah. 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 No. Ah. Big boy na ikaw. Big boy na si Mardan. Big boy na ikaw. Ah. Big boy na walangga ni mama ni papa. Ha? Big boy na? Ah. Big boy na mo Mardan di ay. Yeah. Ah. Tama. Unta may problema? Dodo? Tuon na ikaw kulo ba? Magtuon na ikaw kulo Mardan ha? Big boy naman ikaw. Ha? Big boy na Mardan na mo. Ha? Big boy na no. Big boy na nak-nak na mo. Ha? Ning kamot pa papa oy. Para naapan sit Mardan oy. Ning kamot sa papa no. Para naapan sit unya no. Ha? Lakaw papa sa'yo no. Just ning kamot papa kay para palit pansit Mardan no. Na? Pasalamat no. Kay 3 months na ang baby na mo no. Just very good kay na palangga na mo. Very good ayo na. Very good. Ha? Lakaw na si papa. Biyaan na ikaw papa sa'yo. Unta man. Tugnaw kayo naligo na gud ikaw sa'yo no. Naligo na ikaw sa'yo. Unta man. Naligo na ikaw. Just humot na Mardan na mo. Humot na? Humot na?